Maniitsup timersortarfianinngaanniit uani sapaatip akunnerani angutitinersimasut illup iluani arsaannermi futsalimi pissartanngorniunneranni unammineq malinnaaffigisassarput kingulleq tassa aallartittussanngorpoq. Unammisussat kissassereerlutik ammukarallarsinnarlutik. Dommerit siuttoraluit maannakkut unammisussat erniinnaq iseriartussapput Aakakku meeqqat assammiissamaarlutik piareersimapput. Meeqqat aamma alutorsalaavikkunaramik uani sapaatip akunnerani immaqa isiginnaarutaannakku takusakkatik qanimut inuttarsullugit takullugit. Uani unamminermi dommeriussapput Joshua Poulsen aamma Paul Olsen. B-67 Nuumminngaanneersoq. Siulliulluni maannakkut iseriartortussanngorpoq. Anførertik Patrick Frederiksen siulersortigalugu maanna iseriartorput. B-67 ippassaq semifinalimi Nagdlunguamut ajugaanikuuvoq. B-67 ippassaq 5-2-mik Nagdlunguamut ajugaapput. Aajukualu Young Guns Futsal iseriartorput. Ippassaq semifinalimi IT-79-imut piffissaliunneqartoq naammassimmat tamarmik sisamaraarput. Sivitsivisoqarmat isertitsisoqanngereersoq straffeqattaarnermi tassani ajugaasuupput. Aajukualu B-67-ip arsartussai. Anfører Patrick Frederiksen misilittagartuujuvoq. Ulloq unammisaqattaarnerit aallartimmata William Gantzon takutitsilluaqattaartupiloorujussuaq ullut kingulliit unammisaminit eqqumaffigineqangaatsialerami takussavarput uani unamminermi qanoq inissaqartitaatigiumaarnersoq. Immikkuullarissumik iliuuseqarniarnissamut målimiittuat Aqqaluaq Eivind Møller Lund ippassaq Nagdlunguamut unamminermi assigiinngissutaaqataavoq periarfissarparujussuit assersuaqattaarnikuugamiit. B-67 sapaatip akunnera una nukippassuit pisariaqartut agguataarluarnikuuaat. Assigiimmik sakkortusisoqarlutik ingerlaarusaarnikuupput, taamaammat aamma ajorsartinneqarneq. Young Guns Futsal aajukua arsartut ilisaritinneqarput. Tassa Iligiinni Aiko Nielsen anføreriullunilu sungiusaasuusoq pingaarutilerujussuuvoq, kisianni aamma Kuluk Hermansen Iligiinni ullut kingulliit assut pingaarutilittut inissisimasarpoq. Målimiittui marluk pikkorissut uani unamminermi qanoq aallartilluartigiumaarnersut pissanganarpoq Angutinnguaq Abelsen aamma Christian Wiberg. Inuiattut Erinarsuut maannakkut appinneqartussanngorpoq. Inuiattut Qanarsuut persuarsiorfiusumik aallarniutigineqareermat maannakkut tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq. Sapaatip akunnera ingerlanerani naapinnikuupput taakkua. Suu. Tassa aamma uani sapaatip akunnerata ingerlanerani unammigamik Young Guns Futsal B-67-imut unammillingaatsiarnikuuvoq. Unamminerup ilarujussuaq siuaqqaseqattaaleraluarlutik. Suu. Ippassaq semifinalimi nukippassuit atoreerlugit ullumikkut qanoq unammiumaarnersut takujumaarparput. Imminnut eqitaarlutik unammilluarnissamik kissaasseqatigeereerput. Anføreriusut. Qujanartumik aajuku iluatsissimavoq. Ippassaq unammineq naammassimmat tusiangaatsialeraluarami. Aap. Ullumikkut piareeqqissimarpasippoq. Aamma meerarpassuarnik alutorineqalaavippoq ippassaq semifinali naammassimmat Aiko Nielsenimik assiliseqateqarniat meeqqat tulleriiaarput. Ilaa suli amukaaniartut talikkiartuinnarami niulunnermi. Aakakkua nilliaqatigiissallutik piareerput. Tassa unammisuusunut tamaginnut piumaffiginninneq aallarniutaasoq suunaassaartorneri siullermeerluni sikkarniariartoq. Piareersimaqqissaaginnaavinnissaq. Unammineq naligiiffioriataassappat sillimanngitsuugallannikkut isertitsiffigineqarnerit naleqarujussuaannariaapput uani unamminermi. Takujumaarparput qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Kuluk Hermansen, Mika Thyssen, Jonathan Rosing kiisalu Miki Christensen isersimaqqaartuussapput målimiittortik. Angutinnguaq Abelsen tallimmiullugu B-67-imi, Carsten Møller Andersen, Patrick Frederiksen, Philip Holmene, aamma Nick Reimer kiisalu Aqqaluaq Eivind Møller Lund målimiittoralugu aallarteqqaassapput. Qujanartumik maluginiarama naapertorlugu annerusumik akornusertoqarsimanngillat taakku. Siulii akornusertoqalaarsimarpasikkamik unammisut trinngorniut. B-67 uani finalemi arsamik aallartitsisoqqaassaaq. Patrick Frederiksen. Tassa Young Guns Futsalimut una pisoq annertoorujussuuvoq. Aap. Inuusuttuaqqaniit aallartillutik inerisaaneq ingerlannikuullugu maanna inersimasut pissartanngorniunneranni finalimut angunnerat pisoq angisoorujussuuvoq. Tupinnanngitsumillumi ippassaq semifinali naammassimmat. Ilisut arlaqarput. Frispark siulleq. Minutsit ataasiunngitsoq pivoq. Patrick Frederiksen. Sukkasuumik arsamik ingerlassiniarput Kuluk Hermansenip akimmisippai Philip Holmene misiligaluarpoq. Arsamik sukkatseriivilluni aallartippoq. Young Guns ippassaq nukippassuit atornikuuai semifinalernermini. Allaanngilaq qimmariaannarsimasulaat. Aap. Aamma arlallit inuusoqaat Inuusuttut ilai qasuipallajasaramik timikkut tigusarluarsimasut. Mika Thyssen, Miki Christensenimut, Kulluk Hermansen. Minutteriakka iluatsippallaarnagu Patrick Frederiksen arsamik illersuillaqqippoq, iserteriarlugu måli uniorujussuanngikkaluarpai. Ammaallanneq iluatsillugu isilikkaluarpoq. Siumut tunniunneqarpoq, B-67-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Tassa pinuaniit Mika Thyssen nusunneqarami. Taamaattumik arsap sumut killikkumaarnissaa takoqqaalaariarlugu dommerit siggarput. Aappassaa B-67. Siusippoq. Suu. Minutsi marluunngitsulluunniit marloriarlutik frisparkertitsereernerat. B-67 målmandi siuaqataavoq. Målit uniorujussuanngilai Carsten Møller Andersenip. Aiko Nielsen maannakkut isersimalerpoq, arlallit ataatsikkut Young Guns taarserpai. Aqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorpoq siulliuffigineqarlunili. Inutsiaq Davidsen nummer 8 kiatilik maanna isersimaqataavoq, taamatuttaarlu Malik Pedersen. William Ganton maannakkut aamma isersimaqataalermat takussavarput immikkuullarissumik iliuuseqariataarumaarnersoq. Angutivik Gundel Kolding aamma isersimaqataavoq. Målimiittortik Aqqaluaq Eivind Møller Lund siuaqatigivaat. Qanormita pisoqassava? Arsaanneq sukkatseriasaarneqarsinnaavoq. William Ganton. Inukanneq. Meeqqat ilaat arsarfimmut iseraluarmat arsarneq unitsillatsiarneqarallarpoq. Tassami arsarfiup sinaaniit isiginnaartunut saarlernut akunneq annikitsuararsuugami. Suu. Ulorianartumik pisoqarsinnaagami. William Ganton periarfissarsiorpoq. Malik Pedersen. Inutsiaq Davidsen. Mianersoqqussummik nittaavigiinnariaavoq Tim Holt. Aamma taanna pisoqarpoq. Arsap siulliuniuffiginerani imminnut aporamik. Una unammineq sakkortoriaannaavoq. Timikkut, timi atorlugu siulliuniunnerit pisaqattaarsinnaalluarput. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorpoq sinaaniit IT-79. Aallartitsissasoq taassuma noqqaassutigigaluarpaa. Dommerillu tikkuagaa aallaavoq. William Ganton. Minutsit sisamaat maannakkut ingerlavoq. Suli finalemi isertitsisoqanngilaq. Nutsiaq Davidsen, kingumut William Kantornimut. Unamminerup aallartinnerani Young Guns Futsal illersornerusutut inissisimagallarput. Aamma inissilluarpasipput kallarput. Aap. William Kantorn isertitseriarsinnaavoq, målit imerujussuanngikkaluarpai. Arsaq aaneqaqqaalaarallarpoq. Aallarteqqinneqarporlu. Miki Christensen. Young Guns Futsalip isersimaqqaartui maannakkut isersimalerput. Jonathan Rosing. Mika Thyessenimut. Uluk Hermansen, tunniussiniarnermini iluatsitsinngilaq. Minutsit tallimassaat ingerlaneranni Maniitsormiortanipput. Aap. Søren Kreutzmann. Hans Ole Kleistilu maannakkut isersimalerput. Aammalu Mikki Brønlund. Ilulissarmiortaasa ilaat isersimalerluni. Søren Kreutzmann, periarfissaq tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa, aana periarfissaq, målit napasuat attoqqaannarlugu. Assersuisuni illuartipallakkaluarpaa. Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Målit. Niorussuanngikkaluarpai. Målit saanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Søren Kreutzmannimut. Minutsit tallimat ingerlareerikkattapput Mikki Brønlund. Hans Ole Kleist sakkortoorujussuarmik isimmitsisarpoq. Young Guns Futsalip isimmitsinissamut periarfissarsiinnaveersaagassaasa ilaat. Suu. Heiko Nielsen. Maannakkut isersimaqataavoq Miki Christensenimut. Aqqalunnguaq Abelsen. Sinaaniit Young Guns Futsal aallartitsissaaq. Daniel Jørgensen maannakkut periarfissarsiorpoq. Heiko Nielsen. Målit saannut tunniussariaraluarpoq. Mikki Brønlund. Minutsit arfinillit suli isertitsisoqanngilaq. Suulut anigami iserpoq Gert Skifte. Qassit ila Gert Skiftemut tunniusseriarniarpoq, iluatsinngilaq. Aana Hans Ole Kleist isertitseriarsinnaavaa. Aamma målit toqaraluarpai. Målimiittorli aamma piareersimalluarpoq. Angutinnguaq Abelsen. Young Guns Futsalinit. Young Guns Futsalini målimiittuusoq. Siuarsimasortik qeqqaniimmat tuneriarunaraluarpoq. Natsisoqarsimavoq taamaattumik frisparkertitsinerit pingajuat B-67-imiit piliaaneqarpoq. Philip Holmene, Jonathan isersimavoq. Rosing periarfissaq, Mika Thyssen. Målimiittuusoq Aqqaluaq Eivind Møller Lund assiilluarpoq. Young Guns Futsalimi periarfissarujussuaq. Arsaq aaneqaqqaalaarallarpoq. Philip Holmene maannakkut periarfissarsiorpoq. Carsten Møller Andersenimut. Nick Reimer maannakkut isersimaqataavoq. Ippassaq semifinalimi B-67-imi isertitsisuusut ilaat. Philip Holmene atorlusersuilluarpoq, sinaaniilli Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Inussivimminngaanniit pukkinnerujuit. Taannalu paarlatsissamaatsit tungaat illuatungaani pukkinnerulluni. Joo. Taamaarunneqarpallaarmat arsamik aallartitsiniarneq. Young Guns Futsal arsamik aallartitsisanngortinneqarpoq. Arsamik tassami attorneqarpoq, taamalu B-67 frisparkertussanngortinneqarluni. Young Guns Futsalip uani finalimi frisparkertitsinera siulleq. Nick Reimer. Aana periarfissaq tassalu Carsten Møller Andersen. Uani unamminermi isertitsimmat. B-67 ataaseqarluni siuarpoq. Isimmilluataaqigamiuk aajuna. Ingerlatiinnagiinnavillugu isimmillugu inissilluarpaa. Målmandertik siuaqatigiigamikku iluatsippaa tassani. Aap. Unammeqaaramikkit kukkullattaarnerugamik. Taamaalillutik Young Guns taamanikkut siuaqqanikuuvoq. Massakkulli mumingapput. Kuruk Hermansen periarfissarsiorpoq. Philip Holm. Aamma. Arsaarneqarpoq, aana isertitseramik periarfissaq. Patrick Frederiksen isertitsisoralugu. B-67 isertitsivoq. 10 minutsiunngitsoq. Suu. Malunnarsinerpoq ippassaq imaat unamminerat sakkortooq Young Gunsip kukkullattaarnerat takussaalerpoq. Aamma siusissorujussuakkut B-67 Young Guns Futsalip arsamik ingerlatsinialernerani naapigiaasarami Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulingiluassaat maannakkut ingerlavoq, muminnissaq sioqqullugu unammineranni isertitaq siulleq Carsten Møller Andersenip isertippaa. Palitsigiinnangajallugulu Patrick Frederiksen isertitsilluni. Heiko Nielsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Inutsiaq Davidsen isertitseriarsinnaavoq. Daniel Jørgensenilli arsaq anisippaa. Ingerlavikkaluarpaa Patrick Frederiksenip, taamaattorli målit uniungaatsiarlugit. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsivoq. Aqqalunnguaq Abelsen. Daniel Jørgensen. Sinaavimmi saassussigaluarput Young Guns. Arsaq sinaanut anivoq. Taamaattumik Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. William Gantzhorn isertitseriaraluarpoq, målip aamma toqarluaraluarpai. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitseqqissaaq. Dommeri qanoq pisoqarsimanermat oqaasertaleqqaalaarallarpoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund isertitseriaraluarpoq. Minutsit 10 siulliit ingerlareersimalingajalerput. Aiko Nielsen. Inukanneq maannakkut Kelvin Jensen. Nummer 7 kiatilik isersimatinneqarpoq. Young Guns Futsalip arsamik tigummisarnera sivisoorujussuarneq ajorpoq. Suu. Unamminerup maanga killinnerani B-67 arsamik tigummisuungaatsiarpoq. William Gantzhorn isertitseriarpoq. Team timeout. Young Guns Futsaliminngaanniit piumasarineqarpoq. Tassa målinik marlunnik kinguaqqallutik isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarnermi arlaatigut iliuuseqartariaqaramik. Uku unammisut piareeriarpata ingerlatiinnapajaarlugu ujammit nersornaasiinerit arsarnernilu, arsaqattaarnernilu takutitsilluartut nersornaaserneqarnerat piumaarpoq. Taakku aamma naammassinissaannut malinnaajumaarpugut. Minutsit 10 siulliit ingerlareerput. B-67-ip isertitaa siulleq Carsten Møller Andersenip isertippaa. Qalitigitiinnarlugulu Patrick Frederiksen isertitsilluni aamma. Iserpoq kingulleq Young Guns Futsalip målimisaani arsamik ingerlatsiniarnermi kukkuluttornera kinguneranik Patrick Frederiksen tassani periarfissarsinikuulluni. Iluatsillugu arsarlutik paarlaappat Young Guns. Kuluk Hermansen. Aamma tunniussinerluingajaavippoq tassa B-67-ip tikissaqarnera siusittorujussuakkut pisarami. William Gantzhorn. Arsaarniarneqaraluarluni assut illersuillaqqittarpoq arsamik tigummisuunermini. Miki Christensen isertitseriaraluarpoq. Målitsaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Naluara Patrick Frederiksen ippigisaqalaarsimanersoq taaka paarlaasarfik qimaamiallalaarlugu nissuminik aalatitsuortorneri aamma ilisimatereerpaa tassaniikkallaalaarumalluni. William Gantzhorn isertitseriaraluarpoq. Timi atorneqangaatsiarami. Arsaq atorninartumut piallattorlu. Arsaarniunnerit timi atungaatsiarlugu ingerlasarlutik. Anutsiaq Davidsen. Malik Pedersen. Angutivik Guntil Kolding. William Gantzhornimut. Kuluk Hermansen. Periarfissarsiornialersoq Aqqaluaq Møllerlundip arsaq anisippaa. Arsartunik aamma paarsiipput, Gert Skifte maannakkut isersimalermat William Gantzhorn anigallartoq. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. B-67-ip målinik marlunnik siuaqqanerani imatut inummik aalajangersimasumik taasaqaruminaappoq. Ukua unamminerani taamatut assigiinngisitsissutaasumik iligiittut suleqatigiinneq ulluni siuliini B-67-ip takutittarikkani nangippaa ullumikkut. Hans Ole Kleist isertitseraluarpoq. Ippassaq takuarput målernera taama. Suu. Qanoq sukkatigineranik uuttuuteqartuuppat qassit kilometerersoraluarneq. Qularnanngilaq. Motorvej aamma sukkassuseqqusaasut qaangerujorujussuarlu. Isimmilluataaraluarpaa aamma aatsaannguaq. Aamma. Aamma una. Eqqorluarpallaarnaguli. Tassa Young Guns Futsalip mianersuuttariaqarpaa taamatut inissarsisaqattaassaguni isimminniakkani inissikkiartuinnariaavai Hans Ole Kleistip. Gert Skifte. Maniitsormioqatai nuannaataqataagaangamik Maniitsormiut arsartuusut. Aamma. Takutitsilluariartut. Maniitsormiortaqaalukkamik B-67-ermiut. Aajuna ilaat, Hans Ole Kleist. Tassa arsaq siumut arriitsumik sakkukinaarneqaraangat ingerlaannaq B-67 tigusarami. Aap. Aajuna Hans Ole Kleist periarfissarsiorpoq. Ras Ikila. Taannali Kuluk Hermansenip siulliuffigivaa. Kingumut Aiko Nielsenimut. Siusissorujussuakkut. Taanna frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Sakakkamiuk aajuna qaangertereerluni. Imaluunniit qaangertinngujuulernermini. Qaangivinngikkaluarpaa. B-67-ip sungiusaasua Jimmy Holm Jensen mianersoqqussummik nittaavigineqareernikuuvoq. Taamaattumik aamma ilungersoqataasarami. Suu. Arsarfiup ataaniit. Ras Ikila periarfissarsingajalluinnarpoq. Frisparkit sisamanngorput B-67-ip piliai. Minutsit arfineq-marluk 30 sekundillu. Sisamanngorput. Hans Jørgen Kreutzmann isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq. Inissisimaffimminniit nikeriasaapallakkami. Taamaasilluni paarsisaata arajutsigaluarlugu qanoq illuapallatsiginersoq. Tassa sukkassutit taakkua assigiissoq B-67 pigigamikku. Arsarneq nikippallaarani ingerlasarpoq. Paarlaakkaluaraangat talugu. Gert Skiftip arsaq anisimmagu. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Daniel Jørgensen. Takanna. Isiginnaartut. Maniitsormiortorpalupput, Maniitsormiut pingasut ataatsikkut isersimammata B-67-ermiuni. Aamma isiginnaariat peqataalluartupilorujussuusarami ulluni siuliini. Isersimaqatigalugit assut nuannequtaasarput. Philip Holmene, Patrick Frederiksen. Sinaaniit. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Maniitsormiut pingasut animmata ataaseq iserami. Aap. Siatungaanungaatsiarneqaraluarpoq. Qilaaq attornagu. Taakuangaatsiarpigaluarpoq. Carsten Møller Andersen. Philip Holmene. Patrick Frederiksen illuanut saariataarluartupilussuugaluarpoq. Minutsit ingerlapallapput, minutsit arfineq-marluinnaapput muminnissamut. Unammisut taama imminnut unammitigiinnarniarpata periarfissanik atorluarsinnaaneq uani unamminermi assigiinngissutaaqataariaannaavoq. Ippassaq semifinali sakkortooq aqqusaarnikuugaluarlugu Young Guns Futsal Muminnerussarsioqqullugu maanna arsarnermi. Sumi nukissaqarluarpasipput. Sakkortugaluaqaaq taakkununnga piumaffigineqarneq. Tassalu Uluk Hermansen isertitsivoq. Aajuna. Piareersimaffigineqanngitsoq. Teqeqqoorlugu torrallavillugu. Aap. Tassa. Iluatsitsilluta nilliasalernissaa qanillivoq. Mumereernermi arsaannissaat pissanganarseriaannarpoq taama. Aap. Naligiitsigiinnarniarpata. Kuluk Hermansen siumut Jonathan Rosingimut tunniusseriarniaraluarpoq, arsarlianivoq. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Kakkaak. Neqiallaatigisorujussuuaa taama Young Guns Futsalit. Tallimassaa. Tallimassaa. Aajuna. Tassalu frisparkertitsinerit tallimaat muminnissarsioqqullugu. Kuluk Hermansen tassanngaanniit isertitseriarsinnaavoq. Qanormita pisoqassava? Dommerip siggarnissaa utaqqiinnalerparput. Ingerlaannaq iserteriarsinnaavaa. Aamma misilinnguatsiarpaa. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Nick Reimer arsaq sinaanut anisimmagu Young Guns aallartitseqqissapput. Qanormita iliuuseqassappat, dommerip kisitsinera aallartereerpoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lundip asseqqarluinnarpaa Kuluk Hermansenip iserteriagaa. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Marlunnik tikissimaneqarpoq. Sinaaniillu Young Guns arsamik aallartitsissapput. Tassanngaanniit Aqqaluaq Møller Lund isertitseriarsinnaavoq aamma Nick Reimer. Jonathan Rosingimilli asserneqarluni minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. William Canton isertitseraluareersoq. Målit saanniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsipput. Inutsiaq Davidsen iserteriarsinnaavaa. Kingusinaarfigigamiuk arsaq eqqornagu uani Inutsiaq Davidsen arsamik aallarussagalersoq Daniel Jørgensenip. Aamma dommerip aalajangiinera assortorneqarpasinngilaq. Inuttaa siulliukkami arsaq toqqigilerpaa. Suu. Kisianni arsaq eqqorneqaraluartoq aamma dommerit naliliineranniittarpoq. Suu. Ulorianassusaa. Taak. Angutinnguaq Abelsen. Periataarluartupilorujussuuvoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Tassa målmandi paanimi namminneq paaniniikkaangami kisitsillutik dommerit aallartittarput. Aap. Sisamanut. Qeqqa angugaangat atorunnaartarpoq. Aiko Nielsen periarfissarsiorpoq. Tunniuteriakkanili isimminnersiorlugu Angutivik. Gunbill Kolding. Tamannermik sakkukinaarininnguit angumerisarpaat illuatungaani. Sukkaqigami tamarmik. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. William Gantzhorn. Inutsiaq Davidsen. Aiko Nielsen. Periarfissarsiorpoq. Aqqalu Jensen maannakkut isersimaqataavoq. Aqqalunnguaq Abelsen. Periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit pingasut aningaataalerput muminnissamut. Angutivik Gunbill Kolding. Malik Pedersen periarfissarsillualaavikkaluarpaa. Målilli napasuat eqquinnarlugu suli periarfissarseqqissinnaapput, una frisparkiuvoq. Suu. Aajuna. Aamma kingusinaarfigigamiuk mianersoqqussummik aamma nittaaviginninnermik tamanna kinguneqarpoq. Jan Brandtikkut pingajussaa. Aap. B-67 tallimaarluni frisparkertitsinikuuvoq, frisparkertitseqqissaguni meterit qulinik ungasissusilimmiit strafferfigineqarsinnaalluni. Aajuna Hans Ole Kleist. Målilli tamatumuuna toqqarpallaarnagit. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput, minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Aamma meeqqat tusarsaalerput. Aiko. Aamma toqqarluaraluarpai, Aqqaluaq Eivind Møller Lund illi arsaq asserpaa. Uluk Hermansen. Mika Thyssen isertitseraluarpoq, målit uniorujussuanngilai. Mikki Grønlund maannakkut isersimaqataalerpoq. Ras Ikila Abelsen isersimaqataalluni aamma. Arsamik ingerlatsiniartoq aajuna naalleramiuk, taamaattumik Young Guns Futsalip muminnissaq sioqqullugu frisparkertitsinerisa sisamaat pivoq. Qanormita iliussappat? Hans Ole Kleist toqqaannaq isertitseriassagunarpoq. Asseriartoq Jonathan Rosing. Tunuatigut eqqorluinnarlugu. Malunnassaaq. Aap. Taama sakkortutigisoq. Qanormita maannakkut ilioriassappat? Målimiittartik Aqqaluaq Eivind Møller Lund siuaqataatippaat. Søren Kreutzmannip. Ras Ikila periarfissarsingajalluinnaqqissaarpaa. Uluk Hermansenip aamma suliarujussuaq. Maanna muminnissaq sioqqullugu ilimini Naammassinikuuaa Søren Kreutzmann. Assikila. Miki Brønlund. Sinaaniit B-67 aallartitsissut minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Soorlu sivikitsuaraq. Umapoq. Hans Ole Kleist isertitseriarsinnaavoq. Unali Mika Thyessenip asserpaa. Målit toqalussorneqarpai Hans Ole Kleistip. Miki Christensen. Kingumut Kulo Klemmensenimut Mika Thyssen. Periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngilaq. Hans Ole aamma isersimanera sivisulaarpoq maannamut. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. B-67 massakkut tiguminerujussuuaa arsarneq. Aana periarfissaq Hans Ole Kleistimut, måli toqaarpaa, Assikila. Målilli arsaq tikinngikkai. Young Guns Futsalip arsartuusi ilaata arsaq qattorlugu anisippaa. Siumoriarneqartoq kia siulliuffiissavaa. Ikinnerulerilaarsinnaapput assersuisuusussat. Søren Kreutzmann qeqqanoorivoq. Ajunngivissumik aamma aajuna Hans Ole Kleist suli periarfissaqarpoq. Iluatsinngilaarlugulu. 1 minut. Kisianni aamma illersornermi Young Guns Futsalip nukippassuit atorpai. Suu. Pissanganassooq unamminermi piffissaliunneqartup naajartornerani. Tamanna qanoq nukissatigut inissisimaffigiumaarneraat. Arsaq tigummerujussuarneq ajorpaat. Carsten Møller Andersen isertitseraluarpoq asserneqarlunili. Nick Reimer. Målimiittuminnut Aqqaluaq Eivind Møller Lundimut. Iserteriarsinnaavaa, aamma måli toqaarpai. Sapangillu asserluanngitsuungajappaa. Arsaq uninngavissimanngilaq, taamaattumik Young Guns Futsal arsamik aallartitsisuussapput, frisparkiunngilaq. Minutsi ataasiujunnaarpoq. Muminnissamut Aqqaluaq Abelsen. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsioraluarpoq. Aamma frisparkimut soorunami mianersornerat malunnarami B-67. Taamaalilluni straffertussaagami Young Guns. Sekundit 30-innanngorneranni qanormita iliorniassappat. Mumilivinnermi siuaqqanerup annertusiatsiallannera iligiinnut isumalerujussuusinnaavoq. Young Gunsit aamma mumilivinnermi angummassinnaagunik aamma nukittuallaatigisinnaallugit. Aajuku siumut. Aqqalunnguaq Abelsenimut. Sekundit 14-iinnanngortut. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Aiko Nielsen. Daniel Jørgensen. Iluatsinngitsuulaarlugulu Patrick Frederiksen, sekundit simaannanngortut periarfissarsiorpoq, suli arsaq illersortuarpaa, arsaq uani pineqarpoq, tassalu mumipput. Sikkertumik dommeri, ja. Aap. 5-5. Aap. Asoorlutillu. Suu. Qanormita isertitseriaaseqassava? Dommerit isimmitassatut nalileqqavaat. Aap. Tunniunnissaanut piffissaqanngilaq. Aap. Målit toqaaginnaavillugit. Suu. Taamaallaat isimmissisoqarsinnaavoq. Nick Reimer isimmissillaqqissorujussuuvoq. Taanna ungasissuseq tassunga naammappoq iserteriarnissaanut. Kakkaak sakkortoqimmammi Aqqalunnguaq Abelsen aarngalivoq, aamma Nick Reimer ingerlaannaq takanna utoqqatseriartorpoq. Uanga illuanut sammissagaluarpunga tassani. Suu. Tassa aamma Patrick Frederiksenip aarngalinerani ikiorpaa aamma pissuseq taanna kusanarpoq unammisaq. Suu. Aarngalimmat ikiorlugu. Tassalu finalemi minutsit 20 siulliit ingerlareerput. B-67 marloraaqqavoq. B-67 pisertitaat siorleq Carsten Møller Andersenip isertippaa. Isertitat aappaat Patrick Frederiksenip isertillugu. Kiisalu Young Guns Futsalip maannamut isertitatuaa Kuluk Hermansenip isertillugu. Muminnermi oqaloqatigereeriarpata maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, nipangerlalaariarluta.